Jochiw paro e kaunti ma Busia ochiwo siem kaluwore gi medruok mag kute manyien mag ayaki e kind rowere kaunti no. Medruok ma kama neno kata bed ni piny owacho osebedo ka kawo okang' mar gayo landruok mag ayaki gi kwan atamalo 75 e kind thuolo mar higni 4 mokalo. Medruok mag kute mag ayaki Busia iseyo kaluwore kod rem chiwo puonj makare e kind rowere gi rem mar kawo yedhe mag gayo kute mag ayaki moriwo sindan mar gayo kutego mong'ere kaka Lenacapavir. We are calling for our national government under NASCOP to make sure that commodities, STI drugs, PrEP are available into integrated facilities so that when we refer our members to those facilities, they are able to access services. Juzi tulikuwa kwa mkutano na tukaambiwa na kasko yetu kwamba maambukizi ya HIV imeanza kupanda. Na inapanda ni kwa sababu kwa sasa hatuna educators wa kutosha kuweza kufikia peers wetu. Busia ni transport corridor ambao magari mengi sana yanapitia yakienda ya Uganda, Congo, Rwanda, South Sudan, Burundi. Na wakati watu wapati matibabu, especially our key members wapati matibabu, inakuwa ni risk kwa sababu sio tu Busia ama Kenya, lakini hizi nchi ambazo zinatuzingira zote ziko kwenye hatari ya ukimwi kulipuka.